everywhere. Hello, everybody. Wakoyo o, how una dey? You see, no be every time we go dey blame government. Not all the time. This video I'm about to show you is a representation. A representation. Abeg, no leave English. This video I'm about to show you is a representation of we Nigerians, we are terrible people. Most of us. Most. Because when most come pass some, they will come generalize am. We are terrible people. Imagine school owner for hotel for Benin City, Edo State. School owner. School owner na, he na go and buy road. He buy road, he wan fence am. But thank God o, people go social media. E come be like say na social media we dey get justice now. Dem now cry out to social media. Our government come see am. Now dem now go there and destroy the fence. And also now, dem come do their best. Dem come do their best. Say, dem ask the man who sell street for you. Street o, when people dey pass. Later, una go say erosion. Erosion wan chop us finish for Benin. Whereas some people are buying erosion channel. This one no be government dey buy erosion channel. Later, now if government begin dey destroy house, una go dey blame government. Now government come say make dem do investigation, yeah. Now dem come discover say the Enogie of that community na sell street. Na sell street for the owner of this school. I no wan call the school name. Una go watch the video, una go see everything. When dem reach Enogie, na Enogie say he get power to sell anywhere for a community. Oh, Baba ne Baba. Landlord, Land Grabbers Association of Benin. Yes, na, they are land grabbers. At the end of the day, na, I dey sorry Enogie when dem reach Enogie. Oh, dem come discover say Enogie was even doing worse than the person wey sell land for. Enogie don carry fence, he don build stores along the road. Don build store. Ebo dey. Abeg, I no wan talk too much. Make una watch this video and be the judge. Nigerians, we are terrible people. Make we dey tell ourselves the truth. We are terrible people. No be government na do that one. Na me and you, human being, ordinary citizen, na dey oppress each other. Ordinary citizen. Me and you, na person go find work reach your office. Yourself, you no lie, you no give am work. Na government do that one? No. Na person go qualify for place something for contract. You no go give am. You go dey find yansh and breast dey go when you wan give. Na government do that one? No, na me and you. Landlord go up from nowhere. You go increase house. You increase house. You no care whether the people dem fit, dem get money to take pay. 2 months o, or the day wey dem suppose renew rent, you just come tell dem say you don increase rent more than 200%. Na government do that one? No, na human being. We are terrible people. Make we dey tell ourselves the truth. Make una repent. Abeg, watch the video. Watch am. I don go. Go your own. Street, Ute. This is Ute. This is off Palace Road in Ute. This is a street. Look at one street. This is another. This is a lane adjoining to another street. They are building because the man has money. This is his land. He's the one that owns this school. This is his own land. See, they are fencing the streets. Divine Providence want to kill us in this street because he has money. They are building on the road. They are building on the road. Look at road. Look at road. He's fencing from this place, cutting off this lane. He said he has money, that we cannot do anything. He has influenced everybody. They are taking the land. They are taking the road. They are building on the road as we are talking right now. You can see the work. They are fencing right now. Look at them working. They are already digging foundation. Please, government, come to our aid. Government, please, we are begging you. We do not have lane to adjoin the next street again. Please, please, government, Obaseki, come to our aid. Whoever is in charge, please come to our aid. The rich want to kill us here. Oh, he said he has money. He said he has money. See, they are digging foundation right now. Look at it. Look at foundation. There's nothing you can do. You can do nothing to me. You don't know who I am. Try it. Community talk say dem get right to sell any land make dem wan sell. Abeg, wetin be this community name? Ute community. So wetin dey happen here? We dey see am say dem dey block this road, and who dey block am? We come out yesterday, na we see say dem dey lay foundation here. Say Divine Providence don buy this street. The community sell the street, join this other land give am. So he decided to block everywhere and add it to his school. Why? He will be the best person to explain why, but to us that is looking at it, he feels that he can buy it And since the community sold it for him, he decided to pay. Okay, this kind matter now, as community people come come out now, the people wey dey in charge of the community, wetin dem come talk when una reach them? Una no reach them at all to even reach wetin tell them say wetin the Providence Divine dey do by blocking the road and the streets. When I came yesterday, I met one of them. He said that their community, they have right to sell wherever they want to sell. When community people wey be say dem na dem dey sell land for una, una to occupy this area. Okay, when we come out, we hear say people dey work for the streets, they dey dig foundation. So my husband call the chairman for the area. Him talk say him go send people come look am. Na so we come come out, everybody come come out, dey try on our own before people go come, make we see if we go fit stop them. Na so they come begin insult us. So at the end, the community, they come tell am make e stop. When they see say katakata don dey ground, they come say make they leave work, make they stop work. So they come comot. They come reinforce, come back with talks, say they go must work that yesterday, say they must dig this foundation, they must build am. They come with a person from palace, say na secretary to the palace, Enogie Palace, say na their land, na they get right to build, to do anything wey they like. So na so we come say, okay, no problem. Since the people wey suppose help us protect our own right, because this one na environmental hazard, say they no, we no fit talk, we come say, okay, we go go people wey pass us pass them. Na so we come cry to the media, begin do video, tell people, Governor Obaseki, make he come to our aid. God being so kind to us today, they don already come. Okay, this road wey dem be dey block so, motor and leg dey pass am? Motor dey pass am, leg dey pass am. Na here wey we dey pass dey go work. So e dey accessible before? Very accessible. So if you wan just block and claim adjoining property? Yes, na this road na even good. This one so wey dem dey force us pass so no even good. Wetin be the name of this street? This street na off Street 18. This one na Udu Street. The road wey dey block so na Lane 2 off Street 18 for off Palace Road. Which community be this? This one na Ute community. Commissioner for Wetin we don find for Benin be say many places, mostly those places wey no get layout, wey dem no plan well, they go just come after they don sell all the houses, the community go start to sell the streets. And as they start to sell the street, they go cut people off. As you see this place so, to say this fence continue now, the people wey dey this side no go fit dey pass. They go get to find another place wey they go pass. And this na the thing wey governor say no. We say no, we no want this thing to continue. So we say no to land grabbing. Whether na street you wan grab o, whether another man land you wan grab o, whether na power line you wan grab o, anything wey be land wey no belong to you and wey people suppose to use take do correct thing wey you want to take, we no go gree again. We say no to that. Na make we come here today. Even though say na Sunday, all of us, all you see all my staff dey dey here. We come and say no, no, this cannot happen. Only for us to reach here, come find out say the owner of this Divine Providence School, we don mark am before say e fence dey for road, make e comot am. But the man don buy this place join, make e take build bigger school. And no, this school no get approval. Opposite no get approval. So we don seal the school now. Make e bring e approval come. Make e tell us wetin these people do am. Wey make say if he say he want to lock them out, make dem no fit enter their houses again. If you dey for community, you suppose to stay for the community with peace and harmony. And if you dey bring things to the community, na wetin go help the community, no be to oppress them. He say na the community boys na sell the land to am. So we wan go meet them, make dem tell us how dem fit take sell street. Whether na how dem want this Edo to be. So we say no. And because of these people, we want to tell una say if una see this thing for una area, this kind thing dey happen, no fear. Government dey ground, no fear. Call us.